Pamiarsa, ring tanggal 3 Mei sane lintang, pabebohan pada kasus COVID-19 nasional kauningin tedun. Wilanganipun ring sor 150 diri, selanturnyane pabebohan pasien kena COVID-19 kauningin nincap, saihang ring rahina sadurungnyane. Kawentenan pasien padem COVID-19 mawewe, nglangkungin wilangan arahina sadurungnyane kantos dasan diri. Anut ring data Kementerian Kesehatan nyihnayang, wewehan kasus COVID-19 167 diri, dadosnyane kumulatifipun langkungan 6 yuta diri. Selanturnyane, wilangan pasien kena kauningin 395 diri. Indik wilangan pasien padem, wenten 18 diri. Asapunika taler, pasien COVID-19 sane kantun karawat, langkungan 6 talian diri miwah suspek wenten 986 diri. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.